How do you plan to reach out to the Kuki-Zo society, the Kuki-Zo people? Formally अभी तक शुरू नहीं किया, लेकिन इनफॉर्मली हमने काफ़ी अपने कुकी भाई लोग से, बहन लोग से काफ़ी बात की। They want peace. तो इसलिए हम, border fencing is a must. और FMR को, free movement regime को कैंसिल करना बहुत ज़रूरी है। Once this FMR is scrapped, there will be a border fencing, and this is going to affect families and tribes. Biren Singh, the Chief Minister of Manipur, cannot dictate the policy of Northeast, and it's unbelievable that the Indian government is taking Biren Singh's policy at face value. By making a fencing, again, it will hurt the sentiments of the Naga people and it will lead to conflict. The government of India should be very wise, should exercise their wisdom, its wisdom, and ensure that the fragile peace which is in place in Nagaland shouldn't be shattered because of Biren. Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hin Moreh gam thu ho le aban le Mizoram CM pa thuseina ho hin seiyin tia chu mi tampin request nahin bol jeh uvin, hiche Mizoram CM pa thusei ho hin sei u hitin. Aban bana hi neokhat ihet theina diuvin sei diu ahin, ahinla abona vang chu keng sei le sao behseh ding ahi jeh in, a main point neocha hin ladoh u hitin, eiho dinga poimo ho bou ihin sei got diu ahi. Amasa in Moreh gam thu gasei leu hen. Moreh kiboina hi ihet soh kei u ahin, Moreh gam sunga hi Meitei government ho hin government tahtah ahin sol poi ti hi mi jousen kimamo lou ahin, mi jousen het soh kei u ahin. Mi phalou tahtah ahilou ahile Kukite sumang dinga kigong ho bou hi hiche lai muna hi ahin sol e ti hi Kuki chate ibon chang kei uva het soh kei u ahin. Hiche keu chu hilouvin, masanga jong thuphon ana neisau ahin, Moreh khokoma Kotha kitina gama hi UNLF camp sempeh ding ti ho jong hi tohgon anei u ahin. Hiche UNLF ho camp hi ipi bola atun got u ham tile, hiche Moreh lang hi amahon agam homa, amaho gam homa koi ding ati uva ahile chun, amaho jaolou a chu hung hithei lou ding ahin, police seh seh akoi uva ahile, police ho manchah chu ihetsau ahin, hijeh a chu ajo lou diu ahet jeh uva chu UNLF ho camp hi koi ding, aban le hichea hi Moreh gam sunga hi UNLF ho camp koi nge iti uva ahile, UNLF hon panna kilah diu ahi ti tobanga amaho sunga kivaihom uva, UNLF phat masa kisurrender ho hi hiche lai muna hi ahin sol lut uva. Hijeh a chu boina sang tahtah masanga sanga tua Kanggui lang ahin, Lamka lang ahin, boina um be talou ahin, ahinla Moreh gam sunga ipi bola boina um jing kei ham ti ahile, hiche ho ahung lut thah jeh uva hi ichan ham khat na boina hi hung sangdoh ahin, hijeh a chu hiche lang Moreh lang lhang boina ho vetup dinga hi tua hi army officer thum ho jong hi vetlhahna ahin nei uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla amahon ahin vetlhahna jeh uva hi thu hung gah intin, ahilouleh thil hi hung khohse cheh intin, hung phachom intin tina hi imacha umlou ahi mo a, amahon jong amapohna dungjuia chu amaho vetkolna noiya um ahi jeh a chu avetlhahna ahin nei u ahin, tunia jong chu news jat chom chom a jong chu imu diu ahin, hichea hi gave leu hen, amahon jong gamsunga hi peace aum theina ding ahilouleh hiche tobang violent tah a kikaptona ho, milham ho kisuhkhahna thei ho aumlouna ti ding teia hi, hichea hi asepai ho ahin vil lhah u ahi ti ho hi mu ahin, thu khoh tah ahilouva le amahon ahung vil jeh uva hi thil ijakai kikhel leng ding hi thil hilou ahin, hijeh a chu tuchung ahung na a hi amaho hin press jat chom chom ho jong ana kimupi uvin, ahilouva ahile, social langa lamkai ho phabep pi jong hi ana kimupi uvin, amaho army sunga jong hi conference anei uvin. Hitia chu vaihop ding dan, Moreh a kivaipoh ding dan ho thu ho jong hi ana sei ti ho hi mu ahin, ahinla amun chetna ga kijao ahilou jeh chun, itobang thu ana sei u ham, ahilouleh itobang decision alah uvam ti vang chu akiseidoh poi. Hijongle amaho hin Moreh gamsunga hiche tobanga violent umlouna dinga hi tohgon neina dinga hi asepai ho hi athumop uve ti hi mu ahi. Hijeh chun eihon jong tua hi het diu khat chu Moreh gamsunga hi Assam Rifle ho imoh nganse uva ahilouleh itahsan uva ahile boi ding ahi. Aboina thei tampi um ahi. Tua jong hi Home Minister pan ana seina a chu masanga Manipur ahunga ana sei laiya jong chu, Amit Shah ahung laiya jong chu ana seisa ahitan. Aman ana seina a chu ahile Manipur gamsunga thinglhang ho jouse a hi um talou ding ahi. Um talou ding ti chu, Meitei commando ho hi koi talou ding ahi tia hi ana seisa ahin. Promise jong ana bolsa ahin, Moreh jong ahin ahung vil lha in, Moreh ahung vil lhahna chunga jong chu Moreh gamsunga lamkai jat chom chom organization hon jong, CSO hon jong ana kimupi uva, memorandum ana pelut uva, hiche memorandum ana pelut nauva jong chu ama hin kitepna ana nei a, promise ana bol a, hiche Moreh gamsunga hi commando kikoi talou ding ahi tia hi ensure ana bol ahin, ahinla tuchan geiya hi lahdohna ima aumpoi, tuchan geiya hi abep bep ma Biren in ama thu thu a hita chu ahin pei a, aban ban a hi ahin tollut be be jeng nalai ti ahin, hiche ho hi ivet nai le in jouva iga sei u. Hichea sepai, pension ahitan, ama hi tua hi Biren in Moreh vekol ding ahilouva ahile commando a vaihom dinga hi thupehna anei ahin, aban le ama jong hi, side neitah a natong ho khat ahin, hijeh a chu ama hin Kuki chate Moreh gamsunga cheng thei pouvinte, ka Meitei chanpi bon ahung lhaidoh ta ahile, iti Kuki chate cheng thei ding ham, Kuki chate jong kadeldoh ding ahi tia, thuseina jat chom chom social media hoa jong ana neisa ahin. Tua hichepa hi hung lutna Moreh gamsunga jong hi, ama hin Moreh town sunga jong hi, hiche tobang ama sepai van lui ho hi ana kivan in ahung vahdoh in, hita chu nomtah a ahung vahle ti ho jong hi nupi hon check ana bolnauva chu ana mudoh u ahitan, hijeh a chu ikichih thei u angaiyin, hiche tobanga side neitah a natong ho ahilouva ahile state sunga khat le khat kikah a kichamna ding dei mihem ahipoi, hijeh a chu ahithei ahile hiche hoa kona jong hi ikichih thei u angaiyin, tua jong hi ama lamkaina a hi UNLF ahin, Arambai Tenggol ahin, aban le Meitei Leepun ahin, akiphaldoh ho Kuki chate thatchimit dinga kitem ho bou hi ama hin Moreh a ahin puilutna, hita chu aban ban a hi boina sangtah ahung lhut ji ahi ti hi mu ahi jeh chun Moreh langa ka nam mite ho ikichih thei u angaiyin, tua hi asatpetna hi, thi asatpetna inop nop a ijep kon thei banga chu, athu hi asatpetna hi eihon jong ideldoh vah louva ahile, nungteng le amaho vaihopna tua hi commando bou ahin koi u ahin, phat khat le IRB ahin koi diu, MR ahin koi diu, post jat chom chom, camp jat chom chom tampi ahin sahdoh diu, hiche teng chule ilelna diu lampi hung um thei ahi ti jong hi ihet u angaiyin, tua jong hi Meitei ho kihouna hoa hi ivetna ahile, Arambai ahin, Meitei Leepun ahin, hiche ho jouse kithokhom a UNLF ho toh hin, hita chu Moreh gamsunga hi Meitei cha achen thei louva ahile, Kuki chate jong kichensah lou ding ahi, abona kithat soh kei ding ahi ti chan geiya hi kitepna anei uvin, hiche ho chun Moreh gamsung suhmang theina dinga hi na atong uvin pan ala jing uve ti ho jong hi mu ahin, Hijeh a chu i kichih thei u angaiyin, masanga, Kotha a Meitei ho ina dep uva ahilou va ahile, ina lungset uva, ina chensah bang uva chu tua hi Meitei ho hi bolphat ahi tapoi ti hi, i ga seinom u ahin, hiche laiya jong chu kana sei jing tan, ahithei a i lungset uva ahile gari a to, gari holpeh u hitin, thahdoh jeng u hite, damsel a i thahdoh chu i lungset nau vetsahna ahin, ahinla i hung lunghan teng uleh, i lungset pen ho i hin tha teng uleh, i lungsetna ho chu aman bei hung hi ding ahi tia jong kana seisa ahin, ahinla i ngai pouvin tua hi, hiche dinmun chu i hung lhut u ahitan, tua jong hi sei i ngailou uva, kithotoh uva, hichea kona Meitei force mong mong hi i nodoh lou uva ahile chun, phat khat le hiche sanga boina hi i hin toh diu ahi. Tua jong hi Pangal ho jat chom chom in social media a chu ina mu diu ahin, video a jat jat asei uvin, Kuki ho thah chimit ding ti langa hi, Arambai ho hin hoitah a Pangal ho jong hi atil uvin, eiho hi Meitei khat ihiuve, eiho hi thisan khat ihiuve ti langa hi thu asei uvin, amahon jong Kuki chate thima ding ho ahilouleh jat nomlou ding thu tampi ho jong hi ahin sei pan tai ti hi mu ahin, hijeh a chu agangthei pen a, ajat chom chom ahung kikum kah uva hi i nodoh chu eiho dinga damdoi pha pen ahi ti chu i ga sei thei u ahin, tua hi, Mizoram CM pa, PM pa toh aga kimutona ho ahilouleh Kolkata a che a, center ho toh thu ahin seikhomna ho, ipi ipi thu ahin sei ham ahilouleh eiho Manipur a dinga hi ipi phachom ahin seidoh am tia hi mi tampin nin dong uvin, hiche chungchang hi neocha ga sei leu hen, i het thei diu khat chu ama jong CM khat ahin, state khat na CM ahin, eiho state na CM ahipon, hijeh a chu i dei bang u hi aman jong asei thei lou ahi. Neo khat chu aga podoh nai, aman asei dan dungjuia chu Manipur gamsunga jong hi chamlhatna aum theina ding ahilou vaileh thinglhang mi ho umna a hi Meitei State Force ho umsah lou ding ti ho jong chu ga thum nante, hijongleh hiche ho chu government in ama state chom khat na state chom a khut aga lhun lut ding hi adeilou ahin, hijeh a chu aman jong hiche chungchang ho hi imacha vang ana seidoh poi, hinla i het thei diu pen khat na ana seidoh khat chu ahileh, hiche Manipur gamsung boina hi gal le tol a, peace um ding ahitapoi, ahilouleh kihou meimei a peace um ding ahipoi. Hiche vai political solution aum tokah a solution um thei talou ding ahi. Manipur gamsunga hi peace umlou ding ahi. Hiche, solution aum theina ding ahilouleh political demand success ahi theina dinga chu pan nalah u angai. Hoitah a i pankhom uva, hoitah a na i tohkhom lou uva ahileh chun, hichea hi, thum meimei ahilouleh kiphin meimei a hi imacha, solution umpon ti tia chu i hetthemna diuva ahin seidoh jou ahitan, ahinla aman press a thu aseina a chu ahileh border chungchang ana seiyin, border chungchang ana seina a chu ahileh tuletu a i het diu ahin, Mizoram gamsunga hi Burma a kona jam ho jong Mizoram a jam lut nauva, aban le Bangladesh a kona hung jam ho jong, hita chu Mizoram a hi jam lut nauva, Manipur a kona ho jong, hita chu Mizoram a kijam lut ahi. Mizoram hin tuletu a hi refugee sang ijat ham khat hi akol u ahin, amaho jong genthei lheh jeng u ahitan, a state semna ding akeh khat tobang hi refugee chopna, asopi a unau chopna hi anei u ahitan, hijeh a chu hiche chungchang vang hi hoitah in aphongdoh in, hiche, tuletu a hi India te hin ahithei ahileh border chungchang ho hi khahtup ding, ajeh chu Meitei CM pa thusei ho chu i het diu ahin. Hichea Meitei CM pan asei chu ahileh, tu chunga Manipur gamsung boina hi ahileh, border hoitah a kikhah lou jeh a, Burma a kona hung jam lut ho, Burma a kona ho hin, Burma a galjam ho hin boina asem ahi tia hi center a hi report nasatah a abol ahin, ahinla hiche hi Mizoram CM pa hin adoudal in, ti chu ama keu ahipoi, hiche border doudal hi, hiche va jong hi gave leu hen, Nagaland CM pa jong hin adoudal ahin. Hijeh a chu Nagaland CM pa jong hi Mizoram a agache in Mizoram CM pa toh hin aga kimuto lhon in, hiche India in, India le Myanmar border khahtup ding atina chungchang a hi doudalna ipankhom diu ahi tia hi aga kihoupi in, hiche va hi, tua Mizoram CM pa jong hin ahithei ahile India in hiche border khahtup ding natiu hi ahithei ahile neibolpeh tauvin, ajeh chu hiche lai ho hi gave leu hen Chin State ahin, hiche lai hi Chin State ahin, hiche lai Mizoram ahin, hiche lang hi eiho gam hi kit ahin, hitia chu kicheng hel ahin. Ahithei ahile, Mizoram CM pan thu ana seina a jong chu lhangphong tah a asei ahi aman jong na. Hiche Mizoram a cheng Mizo ahin, Manipur gamsunga cheng Kukite ahin, Burma gamsunga Chin cheng ho, Kuki chate cheng ho hi, Chin ahiuvin. Hiche ho se hi ahile, phat khat le hung kikop khom in tin, hiche lang ho Burma puma hi mun khat hi, country type ma hung kisem ding ahilouleh, Zogam khat hung kisem doh ding, Zoland tia hung kisem doh ding ahi tia hi ana seisa in, Zofa ho, chenkhomna ho jouse hi mun khat a hung kilakhom mai thei ahi tia hi, center a jong hi ana sei in ahile, center ho jong hin hiche ho se in akigop khom uva hijongle, hitia chu Greater India tia hi minvo ding ti ho chan gei a hi kinoptona ho ana neiuvin, Indian government in jong hiche ho chu support abol e ti ahin, ahinla hiche va Meitei CM ho hin, Meitei CM pa le Meitei ho, esan ho sese hin border khahtup ding, border nakhahtup lou jeh uva kagamsung u boi ahi tia hi ana sei in, ahinla hiche va CM tenin asei chu ahile, Burma gamsunga jong hi kami kasa um ahin, hijeh a chu border nakhah uva ahile Indian government naboi diu ahi, keiho movement jong ijat ham khat ahin tohkhah ding ahin, hijeh a chu center government in nathoh, ijakai a thil phalou hung potdoh jouse hi nanghon mo nakipoh diu ahi ti langa hi thuphon jat chom chom Naga leader CM pa keu hilouvin, Naga leader jat chom chom ho jong hin doudalna anei uve ti hi mu ahin. Ajeh chu ipu ipa khang neocha ithusim het dan gasei leu hen, hiche tua hi Burma le India tia hi akihet vanga chu masanga hiche lai area ho jouse hi thinglhang mihon ana kitoupha ahin, Naga aumin, Kuki aumin. Hiche Kuki ho se chu achom ahin, aban le Naga ho hi achom ahin. Tua hi Naga ho, eiho Kuki keuseh hi Burma a um ihipouvin. Naga ho jong hi Burma a um hi tampi um ahi, hiche lai border dunga jong hi dimset u ahin. Hijeh a chu itiham khat a Indian government in hiche border ho hoitah a ahin khah ahile, isopi i u inao ho toh ikijopmatna ho jong hi hahsatna ichan ham khat hung um ding, eiho kikah a boina hung um ding, isopi hina ho jong hi kigamlhatna ichan ham khat hung um ding amu jeh uva chu amanin jong hiche chungchang a hi, phatsahna anei pouvin, Indian government in border hiche khah ding natiu hi ngauvin tia hi CM pan center a agajin a jong chu hiche chungchang ana sei in ahile, India ho jong hin center government in jong ana toh ho hi hin ngante tia hi kinepna lentah aum e tia hi CM pa hin, Mizoram CM pa hin phondohna ana nei in. Aban le anina a, asei kitna a chu ahile refugee status ti chungchang hi houlimna ana kinei kit e tia hi ana sei in. Hiche houlimna ana neinauva chu ahile, aman aseina a chu 1951 signatory, dungjuia chu India in gamsunga hi refugee koi dinga hi noplouna ana nei in ti chu sign ana bol poi. UN 1671 UN protocol dungjuia jong hi sign akibol poi. Hijeh a chu Mizoram gamsunga Bangladesh a kona hung hihen, Burma a kona hung hihen, hiche ho jong hi refugee koi phal ahipoi. Ahinla na u, na nao, na sopi, na nam chanpi khat ahi jeh chun, itiham khat na boina atoh uva, na huh u le, na huh u ahitan, ahinla refugee status a tua Bangladesh gamsunga Rohingya ho akum akum a achen uva, alak alak a achen bang uva vang khu na chensah lou diu ahi. Hijeh chun koi koi gal hung jam ham, koi koi masanga ana chengsa um ham ti hi ahet khen theina dinga vang hi biometric ho bol uvin tia hi thupehna ihin nei ti jong hi ama hin ana phongdoh in, aban le Manipur gamsunga kona galjam ho hi ahile chun Manipur a kona Mizoram jon ho hi ahile Indian citizen hi tho ahiuvin. Hijeh chun amaho vang hi achom in, India citizen chu inop nopna a hi chen thei ahi ti chu Manipur a na chen nom le na chen thei, na nop le Mizoram a na chen nom le na chen thei, Delhi a na chen nom le na chen thei ahi. Ajeh chu Indian citizen khat kihi ahin, hijongle Mizoram hi achom ahin. Mizoram hi ti chu amahon ILP anei u ahi. ILP, Inner Line Permit ti hi anei u ahin. Hijeh chun hiche hin, hiche dan hin aphal lou jeh in Manipur a kona hung jam ho jong hi cheng den thei lou diu ahilou ahile in kisa a hichea hi resident kilah thei lou ding ahi. Hita chu achen sot nom uva ahile chun Indian citizen khat hina a chu ILP rule chu a follow diu ahi ti ahin. Hijeh a chu ken kana sei jing ahi, masanga kona Greater Mizoram ahilou ahile mihem a kingai hi lhasetna ahi bouve. Hijeh chun ei le ei hatna a hi kinga a ahilou ahile Pathen songa na itoh teng le lhasetna ding hi umlou ahi. Mihem a ihung kinga a mi khat chunga ihung kison teng le ilhasetna hi ingaichat banga hi min na ahin toh lou teng le ilhasetna hi hung sang ji ahi tia kana sei jing chu ahin, tu chunga jong hi CM pan jong ahin sei tan, Mizoram in ILP akinei jeh chun Manipur a kona hung galjam ho jong na chen den thei lou diu ahi, ILP na follow diu ahi tia hi ama hin thuphon ho jong ana nei ti ho jong hi mu ahi. Hijeh chun ahithei ahile tua jong hi eiho jong ipil thei u angaiyin, Mizoram, Greater Mizoram ahilou le Mizo a lut taute ti ho hi bol dau tin, Manipur gamsunga um ho hi Kuki chate kahiuve, Kuki nation kahiuve tia hi ibonchauva i accept uva, hichea hi panhoi tah a ihin lah uva ahile, hichea chu ikithopi ding jong hung intin, eiho ihin tosot ding jong hi tampi hung um intin, Mizoram in eihin tosot ponte tina ahipoi, tuchan geiya jong hi crore ijat ham khat a ikithopi u ahitan, ahinla eiho sung bou hi ikitoh lou thu ahin, eiho sung hi kitoh henlang, Kuki a thakhat na kiding khom henlang, hoitah a hi inatoh jouseu, organization isem jouseu hi Kuki a kisem soh kei henlang, organization adang dang ho hi kisumang jou kei le, hiche teng chule nomtah a central government in jong alona ji in hetlou ding, separate administration ikimu diu, UT keu hilouva state jong ihin mu diu ahi. Hijeh chun kanam mite ho, tua pat na hi pangdet u hitin, hoitah a ihina khat hi kihetchet u hitin, ihina a hi thi ngam u hitin, ihina a hi hing ngam u hitin hileu hen, nomtah a mi henga kiphinphin ngailouva, amaho joh hin ihin jol uva, idei ihin peh diu, eiho dei sanga hoijo le phajo ho jong hi offer ihin bol tho diu ahi ti chu tunia kasei nomin, Hiche chan chu tunia Mizoram CM pa thusei ahilou vai le, Moreh gam chungchang thu iga seina ho. Hiche chan chu hintin Mizoram CM pa hin hiche sanga tamjo hi thu asei ahi. Ahinla hiche ho chu Mizoram khantouna ding le Mizoram sunga kivaihop ding dan chungchang ho ana sei ahi jeh chun, eiho a dinga i khuti tah a kanlou ahi jeh a chu kahin seilou ahin, eiho ihin tohkhahna ho ahilou vai le amahon, a u, anao, asopi, anamchanpi ho chunga ichan geiya apohnatnauva pan ahin lah u ham ti ho iga het thei diu apoimo ho bou hung kiselect a hung kisei ahin, hetthem soh kei diu katahsan in, hiche chan chu, ama thusei a kona ihin lahdoh thei ho ahin, itiham khat na update ahung um a, hiche chungchang hihen ahilou le Moreh lang chungchang hijongle thil apoimo seilouva kho ahung um ahile chu jong chu aban neicha in sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.